ជំរាបនឹងជម្រាបសួរត្រង់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាពីតោមួយនេះគឺសូមឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួររបស់បងប្អូនប្រុសម្នាក់ដែលគាត់សួរមកខ្ញុំខ្ញុំសូមហៅគាត់បងប្រុសដោយសារតែមើលទៅរូបភាពនៅក្នុង ហើយសំណួរបងគាត់គាត់សួរមកពីសំណួរទីមួយគាត់សួរថាតើឃើញបងធ្វើការផងឃើញចិញ្ចឹមសត្វផងតើតើមានផលលំបាកអត់ហើយតើវាប៉ះពាល់ទៅដល់ការងារដែលបងកំពុងធ្វើនឹងអត់ហើយសំណួរទី2ដែលគាត់សួរហ្នឹងគាត់សួរថាមួយទៀតបងឃើញធ្វើវីដេអូច្រើនអាប់ឡូតទៅក្នុង Facebook ហើយនិង YouTube ຈັ່ງຖ້າຕາບໍ່ບ່ອງອັບໂຫຼດຊານຈັ່ງແນ່ດໍຕີອາດທຸນຕ້ອນອັດຫຼືກໍគេອາດນຶງສອບບ່ອງອັດໃຫ້គាត់ກໍຍັງຈະຖ້າສຸນູບໍ່គាត់ຄືດາສາແຕ່គាត់ຈ້ອງຈັບດາມຈຳສັດພອງໃຫ້គាត់ຈ້ອງធ្វើຊື່ content creator ມະເນດາຈັ່ງເຕີກໍគាត់ສົມຊື່ຢູ່ບອລມະເນດາគាត់ຈ້ອງຈັບດາມແຫຼະໃຫ້គាត់ກໍປັບໄດ້ຖ້າគាត់ສູ່ນັ້ນມັນຊື່ເລື່ອງພຽງພຽງແຕ່ គាត់សួរដោយសារគាត់ចង់ដឹងហើយគាត់ឆ្លាញ់គ្រប់គ្រប់អានតាមដានជាប់ជីវិតចាំអីចឹងទៅអញ្ចឹងសូមឆ្លើយទៅនឹងសំណួរទី1មុនតាមពិតមែនទែនបងប្អូនបើយើងធ្វើការអីក៏ដោយបើយើងរំលោភទៅលើអាការងាររបស់គេអានឹងវាប៉ះពាល់ទៅដល់ការងាររបស់គេហ្នឹងហើយ ຈັ່ງເຮົາໄດ້ເຈິງຖືການឲ្យគេ8ម៉ោងក្នុងមួយថ្ងៃហើយយើងធ្វើបានតែ7ម៉ោងឬក៏5ម៉ោងអីចឹងអានឹងវាប៉ះពាល់ទៅដល់ការងាររបស់គេហើយយើងបើសិនជាយើងនិយាយពីចិត្តរបស់យើងឧទាហរណ៍ដូចខ្ញុំជួលគេមកឲ្យធ្វើការខ្ញុំហើយខ្ញុំជួលគេមួយថ្ងៃ3ម៉ោងហើយខ្ញុំឲ្យគេធ្វើការខ្ញុំ8ម៉ោងអញ្ចឹងបើសិនជាគេធ្វើឲ្យតិចជាង8ម៉ោង ឬក៏ពេលខ្លះវាមិនបាន8ម៉ោងទាំងស្រុងទេបងប្អូនព្រោះមនុស្សត្រូវការសម្រាកខ្លះឧទាហរណ៍គាត់ធ្វើការអញ្ចឹងគាត់សុំសម្រាកផឹកទឹកផឹកអីអីចឹងទៅញ៉ាំម្នាក់ញ៉ាំម្នាក់អីចឹងអានឹងវាជារឿងធម្មតាវាមិនបាន 8ម៉ោងពេញលេងទេប៉ុន្តែកុំឲ្យតែវាជ្រុលហួសហេតុពេកកុំឲ្យតែវាតិចជាងនឹងខ្លាំងពេកអានឹងបានជារឿងដែលយើងធ្វើយើងមិនសប្បាយចិត្តហើយមួយទៀតបើសិនជាយើង ធ្វើពេញ8ម៉ោងហើយហើយបើតកែនោះមិនសុបាយចិត្តទៀតអានឹងវាជារឿងមួយផ្សេងបើន័យថាឧទាហរណ៍ថាយើងធ្វើ8ម៉ោងហើយយើងអត់បានលួចសម្រាកលួចឈប់អីផងតែតកែបែរជាមិនសុបាយចិត្តឃើញយើងទៅធ្វើអីផ្សេងគាត់មិនសុបាយចិត្តអានោះមិនជាមិនជាកំហុសរបស់យើងទេអាចថាតកែនោះគាត់ចំណែនយើងក៏ថាបានឃើញយើងធ្វើអីផ្សេងឃើញយើងរីកចម្រើនអីគាត់ ចំណែនអានឹងក៏ថាបានហើយបើចំពោះការងាររបស់ខ្ញុំវិញរងថ្ងៃនេះការងាររបស់ខ្ញុំបើយើងធ្វើខ្ទង់8ម៉ោងប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងវាមិនត្រឹម8ម៉ោងទេបងប្អូនការងារជាគ្រូបង្រៀនយើងមានឆន្ទៈធ្វើជាគ្រូបង្រៀនម្នាក់ឲ្យល្អជាងការងាររបស់ខ្ញុំដែលធ្វើនឹងក្នុងមួយថ្ងៃមិនក្រោមដល់10ម៉ោងទេមួយថ្ងៃមិនក្រោមដល់10ម៉ោងទេទាំងការរៀបចំផែនការក្នុងការបង្រៀនឯកជនរងថ្ងៃខ្ញុំបរៀន4ថ្នាក់ អញ្ចឹងក្នុងមួយថ្នាក់ខ្ញុំចំណាយពេលខ្ទង់1ម៉ោងកន្លះសម្រាប់ការបរៀននៅក្នុងថ្នាក់ហ្នឹងអញ្ចឹង2ថ្នាក់នោះ1ម៉ោងកន្លះជាងវាបូកចូលគ្នាទៅវា3ម៉ោងហើយពេលល្ងាចខ្ញុំបរៀន2ថ្នាក់ទៀតអញ្ចឹងវាបូកចូលគ្នា2ម៉ោងទៀតអញ្ចឹងសរុប5ម៉ោង5ម៉ោងហ្នឹងសម្រាប់ការបរៀនបរៀននៅក្នុងថ្នាក់មួយប៉ុន្តែមុនពេលដែលទៅបរៀនយើងមិនទៅបរៀនឆៅទេយើងត្រូវការស្រាវជ្រាវយើងត្រូវការរៀបច
mình chẳng chỉ rùm tới dương chùm này bê bây máu cứ mình cục quan thế xâm rạp riêng chòm môn đường tư bình phụ dương mình tư chết tư tư bình cát nè chẳng hãy nhóm chùm này bê chỉ riêng rõ ngay mình khám đọc máu thế xâm rạp ca bùng riêng chẳng bởi dương chùm này bê mình khám đọc máu hơi nơi ta mình cục quan thì hóa thập bờ việc bác phô đo càng này nghe tiếp việc bác phô hãy đây hãy phô lấy được thà thù dương ปั๊บปอนดอกกลางนี้มื้อ
hơi nhung độ trên ca kênh bọn nhung cùng vây mau thiệt chứ thôi mà đá ca kênh nhung ai thật kênh bụt bơ tôi cùng vây mau ngày nay nhung là vơi khăn ngay trên tới nhung ai thật kênh đo cùng vây mau như thế tôi có ai lên nên tịch tụi tại chứ thôi mà đá cứ chờ lo hình bơ tôi cùng vây mau chứ độ ca kênh cùng vây mau tiếp chân dân nó so dàng hói cô cùng mùi mau cho đây vùng vùng bộ mùi màu tiền ní chứ phê để dân ai thưa ấy của ban đây bà ơi chúng bố ca nghe cùng hôn phố ca nghe cùng hôn phía tráng để nhầm mơ khơi nhé kê mình cũng nó từ lơ ca nghe với cô cũng nó màu để bố lực phơi nữa thì kê cũng nó từ lơ là tập hỏi chết đáy ở tiêu thật kê đầm rơi ai thật phùm phơi ca phùm bay máu rồi bình tác bây giờ phơi ca muốn nâng hơi muốn nâng rùi rò muốn nâng đến tập anh hệ hay chứ thôi mà đá dân nơi phải chăm ca cả lại ca như muối về cùng vây máu người chỉ đường trầm trờ hay phải top pin đăng máu dân tới phơi ít phơi tới sạch chất bò dơi đó cùng hôn của kê cho người dân nhưng vô pê và lia thì chai lôi đây miền na kê cho người dân phơi ca kê là hô thấy miền pê sầm rạp chai lôi thế dân có đôi khi bớt xanh này dân phơi ca là hô thấy miền pê sầm rạp luôn ai sầm rạp chai lôi thật phơi vậy miền này vậy ca nghe nên việc miền này sầm rạp dân á chúng đôi khi nhóm ai thà dương phơi ca chấm nai pe từ lơi ca và riêng nên cùng mùi máu cho đọc máu cho buồn buồn chân nhóm so pe buồn máu này không một ngày từ ngày chăn đầu ngày sốc nhóm miên pe buồn máu cùng mùi máu sầm rạp phơi ca nghe được tay với xin chân một ôn kết mơ thành nhóm chấm nai pe từ lơ ca rip chom đại chân này mon chân này tiền ấy nhưng chấm nai pe dạng tràn một phút trăm bay máu tràn một phút chúng nhóm nó so pe bay màu thì sầm rạp sầm ra sầm rạp lùm hai sầm rạp cà phê video xem xem chúng nhóm ai nhìn pe bay màu cục quấn sầm rạp tập phê video phê ấy hãy upload tập kênh YouTube channel hay mới tiết bông bông su tha cho pe để dùng phê video nên tràn upload tập kênh YouTube channel nên cái ai nên thuần tròn cái ai nên mình chơi chất shop ấy rồi chiếc này mình tên tớ bớt xin dưỡng dây dòi về nơi tớ mình đã xóa dưỡng tu bây giờ mình phơ xây xóa có quạt xóa đây đây phần đáy mình đã kê chô chật dưỡng đôi khi tình nâng xong xa bỏ dưỡng chứ bớt xin này quạt xóa lãnh tu bây chùm này phê dù mua dưỡng dư phần á có quạt mình thuyền tròn này phần đáy bớt xin này quạt phơ chia xóa lãnh anh chùm này phê chả ăn tình túi nó có thuyền tròn bởi chứ đôi khi phơ Facebook phơ YouTube với nâng đôi khi đấy môn pe để nhóm phơ video tràn chứ còn miền bông pro mình lại còn prap đại thà phơ tràn thôi nè để còn miền pe với lý còn mơ là còn mình thôn dương thì còn mình unfollow thì chiếc này nhóm phơ tới chân mền pe để nhóm phơ tràn tới bông bông khác còn được subscribe rồi thì tràn đôi YouTube channel bọn nhóm mà lớn miền này subscribe vì mình bay pon rồi nè chi ngày pe để nhóm upload tích tích nhất vì ta phí mơ bây bọn nè chừng thì tôi ở lớn là bàn chất mà rồi nè tiệt hấy xung bây tại Facebook page này có là anh tràn đấy chứ bần tha bà kê cho chất dưỡng kê nâng chùm nái pê chùm mùi dưỡng này bật quạt mình cho chất tế nên cô mình đang ở phương mình bùng bùng được xa tay ca phơ video ấy upload cho được nông YouTube ní ở miền bàn thì chạp không qua thảo nhóm upload rồi trời tầm mơ miền ban bọc khom quật nè bông bồn khá quật miền pê vừa lia chùm mua dương quật xà lanh chùm rộp an dương chùm chật dương quật chùm này pê là video muối bông bồn mờ mờ video muối mình dây cái lá mong nè video dạng tràn một phút đọc nè tì chứng bà quật xà lanh chùm chật dương rộp an dương đôi tài dương chùm mua dương xong xa dương đi cùng mà nuôi đầy dương xà lanh chứ mà ngay dương chùm này pê chùm mua khí buôn phạm máu với mình đầy tràn hay ní rộp an chùm mất phẹ chì ấy chứng hay phía tràn được nhóm ấy tràn tại con sơ mật phẹ phía tràn cứ bán nâng mộng cho tầm mơ page để follow Facebook để follow page bỏ nhóm cứ sắp tầm mật phẹ này ngay chắc mình thà bỏ kê cho chật giới tôi bè dân phơi tràn dần á có kê mình thương tròn hay được khi này bè để dân chụp chung mật phẹ trong này bè chung mũi khi này rất là dữ rất là sầm bài ta bè chụp chung mà nó đại dân mình chụp chất chân này bè ta đập ra một tí cuối thùn chắc mình thà dương phơi tràn khó được tới vì ai tha miền nè đại chui chất miền nè đại mình chui chất hay nè đại mình chui chất kê nè đại chính hay nè đại chui chất kê nè nầy hay kê nè nơi tới to mùi dương sờ lan cho mùi dương
sợp chìa rùm màu vĩnh clay clay bên tay chinh đoàn mẹ tì bên này tha dương thơ thơ ấy cái đó có dương trông mơ đây thật ta à vậy thì dương cổ bông ở thơ nâng việc bạc bò tất đo sông cung rưu cổ tất đo ấy rồi đối dương thơ ca đột tì ca đào tài phi ca nghe đối dương thơ bùm ra ở kê nâng thật ta vì miên bạc bò tất đo phò phì dào đại dương bùm ra ở cụm hôn nâng rưu cổ cả lại sạp bàn nà mùi nâng bởi dương mình bàn thơ ở bạc bò tí rưu ngay đối dương trở khai hơi bây giờ phần trai này cái lại nâng ban lo hơi hơi dương còn tại bật thay một cục bò bật thay một thằng cào hơi nhẹ đai mình chặt cùng hơn nâng cột mình chui chết cột sọp bên này tha cái lại nếu mình men chi cái lại này dương cua nở dù thì anh ấy chi cái lại này dương cần bị chà nè phù rồi ngay bữa sinh này dương phơ bữa ca nghe cái lại na mũi bập bạc hai trăm rồi pi rồi được bay rồi ấy hay dương mình phơi ấy được tê xó mấy nhà ai chơi chơi nâng bàn mấy nhà ai chơi nơi cả hơi ba mà cha cầm hôn được cái cây cầm hôn nâng chọn cầm nót ở dương mà hai rồi chùm nô bàn tập phần nâng còn limit chùm nô là dương bàn tập phần nâng chân dương mình cua nơi thì dương cua từ rồi từ cây ná để quạt miên cô đau mũi cho người dương đi chùm ra nốt tơ chùm mình nô để dương xong nâng nơi cái bài mùi tiết trong cái đó bà sinh cho mình nuôi sờ lạnh dưỡng rộp ăn dưỡng kê mình khách nên chùm này bê trâm cả lạc mong chương chùm mùi dưỡng không một ngày vậy chẳng hãy thơ video tôi bè tràn bà nà cái đó mà ngày buôn đọc video video mùi mình đo cả lạc mong phong chân viết trâm tay ha hốc sập này tì đi mình nuôi đại quát chú chật dưỡng quát nên chùm này bê chùm mùi dưỡng hãy bơm mình nuôi mình chơi chặt dưỡng tụ bây dương phơ video mà ngay mà nó tí rồi còn đọc ngay bằng phơ mà đón có quát mình mơ đây anh ấy vì chỉ riêng mùi đài nhôm riêng số ban pi bông pro để quát tài tài prap quát đòi chụp bò rồi quát chia content creator mà để lại trong video nó kiếm những phần nào một đọc ní hay ở bàn phơ pe ngay thế hay ở con bông pro đài mơ mà đón cho nó ní bớt xin bông pro mơ mà đòi chụp nick này mình ban top fan thế là nên mình đừng thương mày thế. Tại ông quân trang một buồn đọc này chỉ để lấy chụp nên video kia.